Hi guys, welcome to my vlog. To this video guys, pakita ko sa inyo kung paano mag ng uling. So agad guys ang mga kahoy guys. So tututuhon asa guys. Okay, guys. Kunting silip muna sa lugar namin guys. Ito guys. Guys. Ayan o. Ito pala lugar namin sa bukid guys. Sobrang lamig kahit tanghali. Kahit udtong kahit dito sa amin natawag udto. Magaling kami mga sa bukid guys. Ang magpanguling. Ang magaling guys, binahimos sa bukid sa mga tao guys nga wala gid sa may mahimos kabuhay.